Amgrong, guys. Ini ada Paku Alam Group latihan di lapangan Gulpung. Katon, Ben. Ta' larang, rèya. 200.000. Ai. Paya, Cong. Paya, dâ' remma jhâling bhâkal, Bun. Arapa sè marè video call, Ibu? Bojoku. Jhâng mèller.